Брестран пуҫласа Владивосток таран республика тӗп хулинче виҫӗ кунлӑха Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ чарӑнчӗ. Кӑсӑклӑ экспозиципе паллашма ӗлкӗрнисен йышӗнче Леонид Петров корреспондент пулчӗ. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ инҫе ҫула иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Мускаври Киев вокзалӗнчен тухнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулине ҫитиччен вӑл Крымран пуҫласа Владивосток таранах ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пулнӑ. Куракансем кашни хулара татӑлман тесен те юрать. Шупашкарта та ҫавӑн пекех ӳкерчӗк. Пысӑк тав сӑмах каласшӑн ҫак проекта пурнӑҫа кӗртнӗ ҫынсене. Мӗш тесен вӑл пире май парать ачасене вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫсенчен каласа пама анчах мар кӑтартма май парать. Вӗсем паянхи кун пӗлмеҫҫӗ вӑрҫӑ мӗнне, анчах та ҫак музея кӗрсе тухнӑ хыҫҫӑн, вӗсем хӑйсем куҫӗпе курнӑ хыҫҫӑн вӗсем вӑрҫӑсенчен вӑрҫӑ мӗнле хӑрушӑ пулнине ӑнланӗҫ. Ҫӗнтерӳ поезчӗ Шупашкара пӗрремӗш хут пӗлтӗр килнӗччӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан кунта ҫӗнӗлӗхсем пур. Унччен экспозици сакӑр вагонран тӑнӑ пулсан кӑҫал тепре хушӑннӑ. Беларуҫ Республикине экскурсипе ҫула тухиччен ятарласа Брест хулипе ҫыхӑннӑ курав хатӗрленӗ. Кунта 4000 ытла экспонат, ҫавӑн пекех ҫӑраллӑ воскран тунӑ кӳлепе вырнаҫтарнӑ. Кашни вагон вӑрҫӑн тӗрлӗ тапхӑрне сӑнлать. Вӑт сӑмахран, кунта вӑрҫӑ пуҫланнӑ пӗрремӗш сехетсене курма пулать. Сергей Лукша администратор каланӑ тӑрӑх, куракансем хӑйсем хушшинче Ҫӗнтерӳ пуйӑсне Куҫҫуль музейӗ тесе ят панӑ. Курава сасӑсемпе тата экрансемпе вӑйлатнӑран чӑн пурнӑҫри пекех туйӑнать. Ҫакна ҫамрӑксем те ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак экскурсие курнӑ хыҫҫӑн пирӗн чунра питӗ ӑшӑ туйӑм ҫуралчӗ. Эпир чӑнах та ҫак вӑрҫӑ ҫулӗнче мӗн-мӗн пулса иртнине ӑнлантӑмӑр, ҫак йывӑрлӑхсене хамӑр ӑшра туйрӑмӑр. Ҫак йывӑрлӑхран тухнӑ пирӗн мӑн асаттесем тата асаннесем пирӗн чунра яланлӑхах юлӗҫ. Кашни вагона архив материалӗсене тӗпчесе хатӗрленӗ, сӑнӳкерчӗксемпе усӑ курнӑ. Вӗсене тӗпе хурса ним улӑштармасӑр кӳлепесене ӑсталанӑ. Кунта Брест хулинчи пӗрремӗш ҫапӑҫу саманчӗсене, нимӗҫ самолечӗсем тапӑнса килнине, совет салтакӗсем тӑшмана хирӗҫ ҫӗкленнине сӑнланӑ. Ҫав тапхӑрти ҫар хатӗрӗсене кӑтартнӑ. Питӗ внук килесшӗн пулчӗ ҫакӑнта. Ҫав внука илсе килтӗмӗр. Ашшӗ унӑн пирӗн тоже военный служить тӑвать. Ҫавӑнпа ҫак ачана илсе килсе курас терӗмӗр эпир. Питӗ лайӑх килӗшрӗ. Савӑнтӑмӑр. Хам та пӗрремӗш хут пултӑм. Питӗ килӗшет. Лекме йывӑрччӗ. Лекме йывӑр пуль тесе шутларӑмӑр. Анчах та кунта килсессӗн пире кӗрсе тухма питӗ май пулчӗ. Чи пӗлтерӗшли экскурси тӳлевсӗр. Курава йӗркелекенсен сӑмахӗпе, виҫӗ кунра 2000 ытла ҫын музейпа паллашма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ малалла Питӗр хулине ҫитнӗ. Экскурсие курма ӗлкӗрейменнисемшӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, куҫса ҫӳрекен музее Шупашкара кӑҫалах тепӗр хут илсе килме заявка панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Святослав Петров.